Malakal bɛy ma. Kɛnɛ jom kɛl. Ina di ni la cok rɔn nɛmɛ. Mani mɛ gane ŋɛ cok rɔn ŋa̱rɛ lɛ ŋa̱rɛ lɛ ŋɛ ka tuŋ ŋa̱rɛ. Kunɛ ɛ yi ɛ yi. Bia lɛ nɛ ka tuŋ ma ka tuŋ ni ŋa̱rɛ ma. Kɛnɛ ka taban wee kɛ rɔ go̱r. Ma kɛ na mɛ a diɛ na kɔn yɛ. Kɛ jɛ. Mun ni ma. Ɔ, kɛ pɛl ma taban wee. Kɛ pɛl ma kɛ. Ma ra na a di bɔm ni wee. Ɛn nyam yɛ yɛn pɛl. Ɔ, kɔn ka rɛy jɔ. Ma kɛn ɔ yɛ gɔaa ma. I̱, ar wee dan mɛ. Ci wur gɔri, kä jɛn cɛ ŋuɛnɛ. Ara gɔɛ ruac inɛ gɔɛ ti lu. A kɛ dum ma. Ore di ore mi ruac inɛ. Ma ca go̱r nyiet mɔ. Yo, kui̱ yɛ, but palɛ na ŋi̱i̱dɛ. Kä mɛ pal na jɛ wee rot ti cam kɔn. Wä, ma i̱ bä na. Dee cam ŋuɛ̈ni päl i̱ cam kɔn. Gat ma tuɔɔk ruac nan luɔt ni yɛn. Ruac diɛn. Wä ya nyet ɛ go̱o̱r. Ma gat ma luɔt ni ɛ thuɔ̱k. Ar ya tha̱a̱r rɔ garɛ. Banɛ wä ŋuɛt bi te luk. Ɛ puc ma dee ran car ni. Mat kä ruac Kuɔth ɛ gɔaa. Wä, kar kä ruac Kuɔth mi ɛ lar tɛ gua̱a̱th ti diaal. Puc tɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Nɔ kä Kuoth ɛ lar nɔ dee tɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ lɛr. Wä, ma ku jom ni ŋä ma kä mi ɛ lar Baibul ya wä ŋuɛt thuk lɔcdu. Ma ɛ gɔaa mi yɔk lar bäth mɔ kä ŋäc guk ɛ wä guɔn jɛ piny ɛ Baibul. Wä, ɛn jɛ diɛɛr. Guk ɛ muc tɛ rɛy Baibul ɛ. Ɛ puc ɛ lar, but guk ɛ wä guɔn jɛ piny. Cɛ lar ni ɣöö cum ni lɔc ji̱n ŋuɛr. Ni ɣöö ti diaal ti lar tɔ ba iwulu kɛ kɛ. Ŋa̱diɛn mi go̱rɛ. Ɛmɛn ma nɔm la nɔm 1 minute. Ɛmɛn, ɛmɛn, ɛmɛn. Ɛ jɛn nɔm te piny mɛ, ɛ jɛn ani go̱rɛ. Okay. Okay. Kua print kɛ. Yo. Yio̱w di jɛ? 300. Thank you, ma. Agɔaa, ma. Ban li jɛ. Wow. Fadal. Shukran, ma. Ɛri ji̱ kɔm. Mal. Fadal kɔm. Ma yɛ mi ti gui video na ma dor kɔ ben talpon ma wanɛ siaŋ di ni gɛn. Dee tekɛ dit luak Kuɔth kɛnɛ video ni luak Kuɔth. Ka thin, ka thin. Janu. Okay. Ŋi̱i̱c rɔ ŋi̱i̱c ji̱ ma. Ɔni. Rɔ ŋi̱i̱c ji̱ wërɛ. Ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ma dee ma. Ŋi̱i̱c ji̱ wërɛ. Ɛ tim ya kɛ. Ma ŋi̱i̱c ŋa̱c ji̱ ma. La wä ji̱n tim yɛ. Dee mɛn tɛ ram tɛ gar mi kɔc jɛ. Thaarɛ a. Ri mɔ yio̱w da̱ŋ wäl pi̱i̱. Tim yɛ. Ar ku thi warɛ. Oh. Tiɛmɛ dämaar ma, tiɛmɛ dämaar. Ɛ gɔaa lɔ ma duɔr ji̱n iri ciɛny ma duɔr ma. Ay, ay, ay. Ay, gɔaa lɔ ŋuay kɔn yɛ jiɛ lɔ ŋua. Gɔaa lɔ ŋua. Ji̱n mal. A mal ma tɛn mi. Ci nɛ. Lakin yɛ wäl ti ci kam ŋä. Ni ti mi thil ŋä warɛ mi. An tiɛmɛ jɛ. An ma riɔk wi̱c jɛ an warɔ dee lip business ci nɛ. Thil tëë gar mi cuŋ luee ci ni yik gɔɔ. Business ŋa̱c ɛn cur nyɔk lel nyɔk. Ee, ɛn mëë ca ŋi̱ jiö ci ni ci gɔw. Cɔy lɔ tuɔk kɛ business receipt ni. Mäni mëë cu wee wä nhial, cu wee nhial, ɛ jɛn ni te ti diaal ti ti. Lanɛ mi kɛɛli wee gua̱du dämɛ. Gua̱du ŋan maar, kɛ ni kɛn yio̱w wee dhiec ti kɔn. Muk rum ma, jɛn ma, jɛn ta̱a̱ tëëk ɛn. Ma ji̱n ma, ɛ jɔ te kun nhial te puɔth thi̱n ma dämaar ma. Ku ji̱n nya ilööc kä ci̱i̱ni, kä yurɛ pälä kɛɛl. Ma ci̱i̱ nan yɛrɛ gat ma. Thɔɔt ma. Nhial ma tɛth luaŋ mi di̱i̱t, jɛn ta̱a̱dɛ nɔ. Mɛ ilööc kä mi jiɛ, ciɛ päl, ci wä kä mi gɔaa, kun nhial bɛ wee mi rëëk kɛ ji̱. Ma tɔ̱ na yirɔŋ ma dämaar. Okay, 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 brother. Ma duɔ̱r dee kula yodi ma duɔ̱r. Ɛ dee mɛ tuɔɔk ma. Ha? Ɛ dee mɛ tuɔɔk ma, brother. Ma gɛrɛ ma, ni mɛ lar wär yodi. Ma gɛrɛ wär nɛ guadan wär. Ɛ dee mɛ tuɔɔk ma. Ma gɛrɛ ma. Ma dämaar. Ma nɛ guadan. Ni mɛ nɛ lar ma. Guadan, ha? Guadan ma. Wä nɛ mɛ guadan gat ma, wä tɛm go̱o̱r, tɛm go̱o̱r ba bi jɛ, ba bi jɛ. Wa gua ma, guadan ma. Ma bi kuoth kuoth ma dämaar, ha? Guadan ma. Ga. Ba ma ba ni jɛ ma, wa ni jɛ tɛm, ba ben run wana. Ga. Welcome. Thank you. Ani jɛ. Ɔl mɔ ja ko. Wula ni jiɛ dɛ biɛ ti dɛ ni wä guni cuk luɔdɛ. Dɛ nyuɔn ba nyuɔn na. Kɔn ni kɛ. Jaar wal. Ɛ yiŋ nɔ. Ɔl ley lip. Tik. Aw bi raar bi nɛn nɛn. Bi nɛn diŋ dhɔl ma rɔ. Lath. Aiwa. Ɛlɛ, yɛ ŋa̱c. Gualɛ ni. Gualɛ ni yɛ naŋ yɛ. Ai, nyuɔnɛ ma lidio ma dɛ päl ŋa̱r ma. Ei. Ber ber wä dɛ. Six. Wä diɔ ya. Arbiɛ. Ber ber wä dɛ. Arbiɛ. Mä dɔŋ. Six. Dɔŋ ɛ. A yiŋ puɔl lɔŋ a. Ɛ wa ji̱. Jek again. Tɔrɔ kɛ di. Karɛ jɛ. Kɔrɛ jɛ gualɛ. Nɛ ya dɔŋ dɛ ma dɔŋ ko dɛ. Wär kɛ yɛ lar gualɛ. Magɛrɛ kɔn luaŋ ŋa̱r buɔth naŋ na kɛ guiy yɛ di. Ma duɔr cɛ wɛ tet ma duɔr ma ɛn bɛ buɔth naŋ kɛ tɔ ma gɔ dɛ mi̱th ma ran. Kɔn a banɛ lɛl in. Ma ŋän guiy ban buɔth yɔr kɛ kɛ guiy yɛ di. Tɔŋ mi kɔn liey. Kɛ thuɔnɛ kɛl ma telephone mɛn tɛkɛ ri sisa du banɛ yɔr kɛ ta. Ŋan ma mɛn wɛ bɛ kɔn mɛ lɛr lidio ma. Nɔŋ bi buɔth wɛ kɔ. Hello? Group, group. Boss. Ma ruac ni jɛ gɔaa ma bɛ mal jama. Both na na. Tɛ di yɛn thin. A kɔn thin mal. Wara kɔn cakɛ waŋ ŋot ɛ ɣän maar. Tëë kɔn ɛ ŋot ɛ ki̱t kɛn jɛ. Ama tëë kɔn ma ka̱n kɛ ben jɛ ma ŋot kɛ ŋot kɛ. Ɔ ŋot kɛ. Wä. Ka kä ba lɛli ka na yi waŋ ka nɛm cam nɛy tɛth dhalɛ. Tëë kɔn liɛp ni kɛ liɛp ni da̱rä tëë kam da̱rä liɛp ŋa mäth. Okay. Alɔm nɛ ma kɔn kɛ lɛ ruac. Alo both. Ru both ri kɛ mi liɛŋ jɔk ru yɛr mi tënɛ ma luɔl kiɛ ti yɛ hotel. Ani mi ŋa kɛ muɔrɛ buɔth gaari. Wa wa. Liɛp mi run kɛnɛ mɔlɛ. Wä ri nɔn yɛ duɔr ru both. Arma jaŋ wia kɛɛl ya. Wa. Cɛ gä telephone dhatu ɣa̱a̱. A both ri ji̱ caŋ yio̱k kä rɔadɛ mɔ. Wa kä ci gui̱ mi jiök na ɛ ja̱a̱ran kɛ ro̱l jɔɔn. A ɣɛr ma kɔn na leth ban la̱n wi̱c an ma ko gar mɔ ci ni kɔn ma. Kɛ thuɔ̱k. Ma dit mi dan ja thi̱n jɔ. Ɛ man dunä. Wanɛ mɛ man yiëë jɛ kɛ ro̱l jɔɔn. Kɔn nɛy tin ci cɛ kɛ kuany a kɛ ni kuɛn. A raan ŋäc duɔ̱ɔ̱p in dee rɛy jek rɔ ciɛ. Ɛ ci mua̱a̱ duɔ̱ɔ̱p lɛ rɛ nɛni ti kuec kɛ Kuoth. Bi kuäär jek dee jek kɛ nhiamdu.